Nimbaga rabi tayo amin apo. 1999, fourth year college kami ijay Bagyo idi. Ada trending nga kunana di jay ija Amerika ada imusay nga babae nga multi-millionaire dollar ti kwartana ke multi-millionaire isuna kay dinatayon impatawid na dayjay kwartana ijay aso na. Kuna mga dagiti seminarista nga daduma, nagswerte mo data nga aso, nagswerte mo data nga aso. Kuna na mo jipadi, uri awang kwarta ka basta gumakayat at balin nga aso. Kasano ti panangigastom nga rod data nga panangigastom nga rod data nga kwarta no aso ka. Kuna naman, diyan mo niya napanan na data nga kwarta. Ngam isumot la dyan 1999 idi masakbayan ti tawen ti 2000 kanagdangdanag tayo idi ta adda mangibagbanga year 2000 ison ti end of the world pagpatingkan ti lubong iso kunada adu ti aggatang ti kandela adu ti aggatang ti grocery tagsipnget kano ti lubong iso kanon ti pagpatinggaan ti lubungan aggatang da kano ti adu kuna mo laday nga padi nga mistrome nga nalaing kunana iserbi na gumatang at ado nga kandela. No may saak mo lang nga maisalakan, pipia pa nga mataya ko na niya, ganas kong agbibiyag. No? Awam mo ti pamilyam, awam mo kaarobam, awam mo ti tao nga, papanaman niya ganas na nga rod nga agbibiyag. Kunada. Kaday ta inururay tayo, dahil ta nga year 2000 ini, nagado nga pamadto, nagado nga ibagada nga mapasamak, nagado nga ta iso ti pablaak dan nga pagpatinggaan ti lubong. Nakarkaro mo di may nga pastor kan ijo San Emilio idi magkakatawa ak kada malagip ko dayta sakbay kano ti year 2000an imbagana kanumetan nga agpatingga kan tilubungan dagiti membro na inla ko da amin nga dagdagada nay ke January February ke awam mo laangan ay timmaray ni pastoran at awam mo talunan dan at pandamot ingastong inla ko dagiti dagdagada wen kunapay ni Apo Jesus nga mismo ke awan ti makaammo niya ti pagpatinggaan ti lubong awan makaammo ti yaay kunana niya ti yaay ti pagarian ti Dios haan nga kunana nga haan nga makitan to haan nga makitan to haan nga mabalin nga kasjay kunana kawon mat agpaysumat dayjay haan nga mabalin nga pugtuan kunana ti may sapay nga imbagana ditoy ni Apo Jesus adda kada kayo ti pagarian ti Dios adda kada kayo kunana kadama di may nga pati nasir isurusuro da kada kami idi college kada sa jay pa kami nga kunana no adda may nga pati nga agay ay ayam ti pimpong kagad sinaludsod ka na daga jay seminarista father anya ti aramidam no into nabigat ka end of the world at patinggan ti lubong kunana na jay padi ka no, ituloy ko lata ati agay-ayam. Agay-ayam ang lata, anyang roti aramidag, agtarayak na mapan dumisita jay pamilya, agtarayak na mapan agpakawan ka dagiti nakabasula, anya ti aramidag, apang ko ilako dagiti sanikwa, dagipintasan na nakakunanan, dagitoy nga aramidan tayo, nagsagana tayo, dapat inaramid tayo tatan. Haan nga into no, amo tayo nga kanibusanan ng tilubong sa tayo ikamakam nga apan aramidan dagitoy kunana. Kawon magkakapsat iti panagbiag tayo kunan ni Apo Jesus laeng ti pagarian ti Dios adda kada kayo. Here but not yet kunana dayjay. Addan kada tayo. Tamabalin tayo nga nanaman ti ragsak pintas ti lubong tayo di nga adda ti pagarian ni Apo Dios. No di pamilya tayo kaadda ti ayan-ayat na, mabalin tayo nga ibilang nga pagarian ni Apo Dios tanda mananam tayo ti pintas ti biyag. Kas lalangit dahi ta nga pamilya. Dayjay uri gimong tayo mabalin tayo nga nanamon nga mabalin tayo nga ibaga nga agbalin nga pagarian ni Apo Dios. Nya?
Kano datos tayo nga pamilya, awan sursuro na, agririri, gugubat, agiinnagom, impyerno, ang talaga tayo nga pamilya. No tapusong kanapnap no ti gulo, napnap no ti riribok, nagnap no ti sakit tina, kas lagdidiyag ka, ti impyerno nga awan ti waya-waya na. Iso nga mabalin tayo ti agbiag, kas ano ti panagsagana ti pagarian ni Apo Diyos, agbiag tayo, ikarkarigatan ti agbiag anadalos. Ikarkarigatan ti agbiag nga nalinteg. Tapno agdaragsak, ijay pamilya, ijay gimo, ijay ayan ti community tayo, mabalin tayo nga maibaga nga pagarian ni Apo Diyos. Ngamno, kuna tayo nga dijay pamilya, awan ti urnos, iso dijay narigat nga maibaga. Iso nga tatapay lang, haan tayo nga agdanag, ti karon ang gaduma, sagsaganaan tayo, di pa nagsagsagana tayo, iti dahi nga yaay na. No nakafocus tayo, iti dahi nga pagpatinggaan ti lubong, ay kaawan pagarian ti Diyos, malipatan tayo ti agbyat tapta nga aldaw. Malipatan tayo nga ragsakan, tinanam ti grasya. Tati pampanunutan tayo kay into no bigat. Naan. Ti pagari, ti agsagana nga yaay ti pagarian ni Apo Diyos. Iso diya, ikarkarigatan ti agayat, ikarkarigatan ti agbiag anadalos. Uray pa ino dari naan tayo, at karbangan tayo lapta ti agragsa. Uray pa ino da problema tayo, nayon amin ti biag data, karbangan tayo lapta ti agragsa. Uray agkamali tayo pa membro ti pamilya tayo, mabalin tayo lapta nga pakawanin tap na naragragsak, dayjay lubong tayo. Nagda pamilya mo, nakabaalang mapanbisitaan, bisitaon taptanhan, nga entong pimusa yun. Nagda nakabasulon mo, nagda ka hamunakin na awatan na may mayak nga, agpin nakawaan kayo, tamalpahan tayo nga urayon nga dandani pumusay, dandani end of the world, sa tayo tulaang arami, naladaw tayo ton. Kung nadagarodan ka, nada mo dagat ay gagayim mo, nga nabayag mo, tinawagan, tawagan mo, kumusta mo. Nagrigat mo nga no daduma, nakabisbisi tayo mat niya. Dapat dati agsakit, ay wala, dati karkaragan ka, may kanto bisitahan na, naladaw ka na tayon. Nakrimate pa yun, namunakitan. Nagrigat mga talaga nga, tatapay na, ko na, mabalin tayo nga ipananaman. Uray, nagiti kakabsat tayo. Nakarkarigatan tayo nga da tayo, agbiag na nalintag, ipananam tayo kadakwada na, agbibiyag tayo iti pagarian ni Apo Diyos. Kung ti kunada nga ron, no, sikati sa iro, na kunada, mas naman sa iro tayo samot, kadida magtal na dagita na eh. Sikati sa iro, talaga nga mangriribok mo tinasaya, iso roll mo to'y lubong, mabalin lang tamot. Kasi si kantumot inya naganan si kantumot ti balin nga rol momot kay imay ditoy lubong nga dakas ka inya nga ruti awan mabalin tayo ngam na mayat mabalin tayo nga ipananam ti pagarian ni Apo Diyos mabalin tayo nga mari nga ditoy dagapay laeng nadda kapya adda talna adda pa nagkikin na awatan adda pa nagsisinakit mabalin tayo nga ipananam dayta nga pagarian ni Apo Diyos ken mari na dayta nga pagarian ni Apo Diyos. Ala, ikarigatan tayo tiyagbiya, karigatan tayo nga dalusan, karigatan tayo nga palintigan, tapno da tayo maawagan tayo awan danagan tayo, nga anyaman dayta nga, no kaanong tuman dayta nga yaina. Kaya mabalin tayo matiyagbiag, nga kaslalangit, kung madayjay pagtaengan, jigimo, dayjay community tayo.